Wolst ek wat sizze? Ik fyn it wol gesellich folgens my. Moai fuort, Marlisa. Hjir stean wol moai protte campers, dus ik sil even sjen oft hjir ek wat gesellige minsken binne dy't moai fuort binne. Hallo. Oh. niet schrikken. Zijn jullie hier vandaag gekomen? Juist, we zijn juist aangekomen. Dus we gaan hier slapen en morgen zijn we terug naar een andere stad. En vaker hier in Friesland geweest? Eerste keer. Nee, nee, nee. Ik wou het echt zien. Ja. ja. Wat trekt u dan zo naar Friesland? Um, de rust, het water, de natuur, alles hè. U bent hier eh, met de camper eh, lekker in Dokkum op vakantie? Ja, we zijn net aangekomen. Ah, en waar komt u vandaan? Ik kom uit Zeist. Al eens eerder hier geweest in Dokkum? Nee, nooit. Nee. Dus uh, het wordt een nieuwe ervaring. Jazeker. Hallo. Hallo. U staat hier ook uh, met de camper. Ja, zeker. En een hele mooie plek, hè? Geweldig mooi om te zien, alles hier, die boten die hier... Uh, ja, het is me meer gevallen, het is de eerste keer Dokkum. Maar dus, hier kom ik vast weer. Waar we heen gaan weten we niet. Dat kan naar het zuiden naar Italië in zijn, maar het kan ook gewoon in Nederland blijven. Dus u heeft van tevoren nooit echt een plan nee, van... Nou... Nooit, nooit een plan. Soms wel tot irritatie van mevrouw van waar gaan we naartoe. Maar ik zeg altijd, we zien wel. Hoi. Doei. Doei doei.